Peb tus Vajtswv yog tus zoo tiag tiag, peb thiaj muaj feem los txhawb nqa nws. Thaum koj thiab kuv peb tig los txhawb nqa nws, ua rau peb tig zoo rau peb tus Vajtswv. Peb hauv paus koom Hmoob tau txais lub meej mom lossis tau txais qhov koob hmoov uas Vajtswv rhawv peb los ntawm 1525 leej. Tam sim no Vajtswv tau pub rau peb muaj tswv cuab coob tshaj li 36,000 tawm leej. Vajtswv pib peb los ntawm 12 pawg ntseeg. Thaum xyoo 2015, Vajtswv pub rau peb muaj cov pawg ntseeg yog 113 pawg. Vajtswv tsis yog pub rau peb muaj tswv cuab pawg ntseeg xwb, tab sis Vajtswv pub rau peb muaj ntau leej thawj coj los ua cov coj peb ua ntu zus los. Nyob rau lub sij hawm no Vajtswv kuj siv Doctor Ntshab Ntxawg los ua peb thawj tsav xwm. Doctor Ntshab Ntxawg thiab niam kws xwb Ntshab Ntxawg nkawd tau los sib sau ua txij ua nkawm. Vajtswv kuj pub rau nkawd muaj ib tug ntxhais, muaj peb tug tub, nkawd nyuam qhuav tau ib tug nyab lub hlis tag los, thiab zoo li lub 8 hli ces nkawd yuav tau txais ib tug vauv tshiab thiab. Qhov ntawd yog ib qho koob hmoov uas Vajtswv pub rau peb thawj tsav xwm. Vajtswv tau pub rau xwb Ntshab Ntxawg kawm ntaub kawm ntawv tiav ob peb qho thiab. Dhau li ntawd Vajtswv kuj pub rau nws mus ua Vajtswv dej num nyob rau peb ntau pawg ntseeg. Vajtswv tau txib nkawd mus ua Vajtswv dej num rau hauv peb koom Hmoob rau sab Christian Education tau ntau lub xyoo, los tsim ua rau peb nce lawm ib theem. Tom qab ntawd Vajtswv kuj xa nkawd mus ua missionary rau Thaib teb tau ntau lub xyoo, mus pab rau peb coob tus thawj coj nyob rau Thaib teb thiab pab rau peb ntau tus nyob rau Thaib teb tau txais Vajtswv txoj koob hmoov. Es tom qab ntawd Vajtswv kuj txib nkawd rov qab los ua Vajtswv dej num nyob rau teb chaws no, thiab lub sij hawm no Vajtswv tau txib nkawd los ua peb thawj tsav xwm. Yog li ntawd it is a great honor rau peb yuav hnov peb thawj tsav xwm los muab Vajtswv txoj lus pub rau peb rau hmo pib uas yog los ntawm qhov yuav qhia txog a healthy church. So cov delegates thov nej koom ua ke nrog kuv, peb npuaj teg txais tos peb thawj tsav xwm los muab Vajtswv txoj lus pub rau peb. Lub xyoo 2015 thaum lub 9 hli, kuv mus ua nrug cov phaab nyob rau Detroit puab saab tim ub ua puab lub conference, puab muaj lub theme Healthy Church. So at the conference, peb qha qha kuv kuj feel qhov Vajtswv hu es kom peb tag nrho peb cov pawg ntseeg yuav tsum healthy. Vim li no ua tsaug kuv puab muaj lub theme kuj theme rau peb lub xyoo no peb xaav le muaj qhov healthy church. Lub lug healthy church no yog ib qho kws peb yuav tsum pawg ntseeg yuav tsum noj qab nyob zoo. Peb ua Vajtswv tsaug cas kuv nyeem cov nqe Vaj Lug Kub kws muab suj rau tim nuav, peb yuav thov Vajtswv peb mam li kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Yexus moog peg cheeb tsam kws nyob ze lub nroog Xixalias Filipis. Nwg nug cov thwj tim has tas, Suav dlawg has tas tuab neeg Leej Tub yog leej twg? Puab teb has tas, Qee leej has tas nwg yog Yauhas tug kws muab tuab neeg ua kev cai raus dlej. Qee leej has tas nwg yog Eliyas. Qee leej has tas nwg yog Yelemis lossis yog ib tug cev Vaajtswv lug. Yexus nug puab has tas, Mej ne, mej tsuas has tas kuv yog leej twg? Ximoos Petus teb has tas, Koj yog tug Mexiyas kws yog Vaajtswv tug kws muaj txuj sa nyob tug tub. Yexus teb has tas, Yauhas tug tub Ximoos, koj moog zoo kawg. Tej lug nuav tsis yog tuab neeg qha rua koj, tab sis yog kuv Txiv tug kws nyob sau ntuj ceeb tsheej qha rua koj. Kuv has rua koj has tas, koj yog Petus, hab kuv yuav tsaa kuv pawg ntseeg rua sau lub pob zeb nuav. Txawm yog kev tuag los yuav kov tsis yeej pawg ntseeg ntawd. Kuv yuav muab tug yuam sij kws qheb lub ntuj ceeb tsheej rua koj. Yaam kws koj txwv huv nplaj teb nuav, Vaajtswv yuav txwv sau ntuj ceeb tsheej. Yaam kws koj tso cai huv nplaj teb nuav, Vaajtswv yuav tso cai yaam ntawd sau ntuj ceeb tsheej. Nws yog ib qai Vaajtswv txuj lug kws Vaajtswv has tseg ca, has txug Vaajtswv tsim tsaa pawg ntseeg. So let us pray before peb kawm moog. Vaajtswv, peb ua koj tsaug kws koj hlub peb, koj tsaa peb lug tau ntau txheeb xyoo lus lawm. Peb Hmoob nyuam qhuav lug ntseeg koj tau 50 tawm lub xyoo nuav. Peb ua koj tsaug kws koj tsa peb lug ua ib pawg ntseeg. Peb thov koj foom koob foom hmoov rau koj txuj lug kws koj tsis hloov koj txuj lug tseeb ntawm nuav. Es hmo no peb yuav kawm txug tas pawg ntseeg ntawm nuav yog koj pawg, pawg ntseeg ntawm nuav yuav tsum healthy, pawg ntseeg no yuav tsum yog ib pawg ntseeg kws caj sa nyob rau huv koj. Peb ua koj tsaug thov koj foom koob foom hmoov qheb nyuam lub qhov ncauj rau Vaajtswv tug Tswj Plig lug fill nyuam, es kom nyuam qha tau koj txuj lug lawv le koj txuj lug tau qha lawm, qheb peb sab peb ntsws kom peb yuav nkaag sab, es kom yog peb paub has tas peb pawg ntseeg hov ntawd yog koj le, tsis yog peb le. Peb koj tsaug ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe, Amees. Thaum kuv tseem hluas mas zoo, kuv tseem hluas mas kuv pheej xav tas yog caag peb tsis, peb pheej mus church. Kuv nam mas kuv nam tsw tsw kuv heev na, kuv nam pheej npaj qhab kuv mus church los yuav order kom kuv mus church mas every time kuv mus church mas kuv nam yeej saib qhov ub qhov no saib kuv puas nyob hov ntawd le xwb. So kuv pheej xav tas yog caag yuav tseem ceeb npaum le caag kuv nam yuav ua luaj le na. What's so important kws kuv nam yuav tsum saib kuv everywhere kuv mus rau hnub Sunday hov le yuav tsum nyob hauv church xwb. Tseem ceeb npaum le caag hab kuv pheej xav tas lub nam church no yog ib lub nam social club, yog nam qhov chaw kws koj tau moog puab hu nkauj tes lom zem hab xwb. Tej thaum kuv tseem xav tas qhov kws puab tuaj hu nkauj tshwj xeeb mas yog cov show. Hnub no tes yog puab hu nkauj tsis lom zem mas kuv tas there's no show here. So kuv tseem pheej xav tas yog ib lub nam koom haum kws peb cheem tsum kev paab cuam hab xwb. Tus kuv nam pheej tas yuav tsum moog, yus txom txom nyem tes moog tsam ntsis tes muaj ib sab qeg tes puab tsis paab yug no. Tes kuv tseem pheej xav tas lub nam church no yog ib pawg nam ntseeg no yog ib qho nam kws peb need help es peb moog xwb. Until kuv twb moog kawm Vaj Lug Kub es kuv twb moog ua xib fwb lawm kuv tseem pheej xav li hov li. Kuv tseem pheej xav li hov li. So thaum kuv ua xib fwb tes kuv try to make sure church kuj yog ib lub social club kuj lom zem es kom cov hluas mas nyam tuaj es kom suav dlawg tuaj nyam li, tab sis ua npaum twg los puab tsis tuaj li. Well, ib qho kws kuv pum mas yog li no, kuv misunderstand the purpose of the church hab kuv tsis nkaag sab txug pawg ntseeg li. Hnub no kuv xav coj peb mus saib cov nqe Vaj Lug Kub kws Vaj Yexus qha has txug Vaajtswv tsim tsaa pawg ntseeg ntawm no. Kuv yeej tseem xaav le hov mus txug lub sij hawm kws kuv mus txug Thaib teb los, mus ua mission Thaib teb, kuv tseem xaav tas lub church yog ib lub social club mas ib lub kev, ib lub koom haum kws peb paab tau tuab neeg. Until muaj ib hnub kuv nyeem Vaajtswv txuj lug txug nqe Vaj Lug Kub ntawm no, es Vaajtswv mam li tshoov kuv lub sab, Vaajtswv mam li has rau kuv tas church tsis yog ib lub social club, church yog ib lub family kws ciaj sia. Church yog ib lub family, pawg ntseeg yog ib lub family kws Vaajtswv lug nyob rau huv peb, es thaum Vaajtswv nyob rau huv peb lawm nwg ciaj sia rau huv peb. So cov nqe Vaj Lug Kub nwg yog cov kws Vaj Yexus has txug. Thaum lub sij hawm no puab taug kev moog, thaum puab hnov has tas Vaj Yexus, Yauhas Npawv-tis tua rau Helauj muab tua lawm, Vaj Yexus nyuaj sab heev le, Vaj Yexus xaav le tawm ntawm lub nroog Kalilais. Vaj Yexus coj cov thwj tim hab puab hla hav txwv Kalilais mus rau sab hnub tuaj tim u. Thaum Vaj Yexus mus txug tid, puab mus muab tsib lub mov ci, ob tug ntses yug 5000 leej nyob rau tid. Puab moog rau tid zag nuav yog zag kws puab taug kev moog dleb tshaaj le, rau qhov Vaj Yexus nyuaj sab heev, rau qhov puab muab Yauhas tua lawm. Xyoo no yog xyoo peb kws yog xyoo yuav kawg os ntawm Vaj Yexus lub neej. Vaj Yexus mus txug peg lub nroog Xexaliyas Filipis nyob ntawm qaab lub roob. Thaum puab mus txug peg tes tuab neeg coob coob, tes tuab neeg has zum koj ntshe txug tug cawm seej no le, tes Vaj Yexus xaav le xaav tas coj kuv nug saib cov nam thwj tim no saib puab moog moog tom tej saib luag xaav tas kuv yog leej twg. Vaj Yexus xaav le has le ntawd. Mej xaav suav dlawg has tas tuab neeg Leej Tub yog leej twg? Puab teb tas, peb mus moog peg tej mas peb hnov mas puab has le nuav, puab tas koj yog Yauhas Npawv-tis-tus tuag lawm sawv rov lug. Ib tug tas, koj los yog Eliyas, nyuj nroog Eliyas yog tug kws ca le moog sau ntuj le los, nws tsis tuag li nws ca moog sau ntuj lawm. Muaj coob tug tas koj yog Eliyas ntawd. Muaj ib txhia tas koj yog Yelemis, Yelemis yog tug xib fwb kws raug txom nyem tshaj plawg le os, nws ncaj nceeg rau Vaajtswv tag le. Muaj tej tug tas, tej zag koj yog tug, hnub neej tub yog tug cev Vaajtswv lug xwb. Vaj Yexus xaav go personal. Vaj Yexus tig rov qaab rau cov thwj tim zag no na, Vaj Yexus tas, mej ne, mej xaav tas kuv yog leej twg? No muaj ntau zag peb lug ntseeg Vajtswv mas kuv pheej mus qha discipleship mas kuv pheej nug puab le nuav: Yog koj puas tau ntseeg tus Tswv Yexus? Puab tas, kuv ntseeg lawm. Kuv tas, how do you become a Christian? Puab tas, kuv puj puab coj peb lug ntseeg. Kuv tas, xob has koj puj os, has koj xwb, how do you become a Christian? Kuv nam puab yeej yug kuv, no, no, xob has txug koj nam os, has txug koj xwb na, how do you become a Christian? Koj ne, vim le caag koj lug ntseeg Vajtswv? Vaj Yexus tig rov qab lug cov thwj tim, Vaj Yexus has rau cov thwj tim has tas, mej ne, mej xav tas kuv yog leej twg? Xij tuab neeg misinterpret taag le lawm, tuab neeg xav tas Yexus yog Yauhas, tuab neeg xav tas Yexus yog Eliyas, tuab neeg xav tas Yexus yog Yelemis, tuab neeg xav tas Vaj Yexus mas yog ib co cev Vajtswv lug xwb. Vaj Yexus tig rov qab lug tas puab miss taag le lawm, puab teb tsis yog taag le lawm. Vaj Yexus tig rov qab lug rau 11 leeg, Vaj Yexus xav tas zag no saib puab teb puas yog, zag no puab teb puas yog. Puab cov no nrug kuv tau peb lub xyoos, puab pum all the miracle kws kuv ua, puab hnov kuv qha puab, puab pum kuv model kuv lub neej. Zag no kuv xav nug puab saib puab puas really paub tas kuv yog leej twg. Yexus txhaj tig rau cov thwj tim, Yexus tas, mej ne, mej xav tas kuv yog leej twg? Cov ntseeg, koj ne, koj xav tas Yexus yog leej twg? Peb hnov peb nam peb txiv puab tas Yexus yog tus Cawmseej. Peb hnov xib fwb qhuab qha tas Yexus yog tus Cawmseej. Peb hnov txhua leej txhua tas Yexus yog Vajtswv tag tag le. Es hnub no koj ne, tus Yexus ntawm no koj hnov tas yog tus Cawmseej xwb los yog koj tus tawm Cawmseej kag? No Petus cia li tig lug rov qab lug has rau Yexus tas, Yexus, koj yog tus Mexiyas, yog Vajtswv tus kws muaj txuj sa nyob tus tub. Koj yog tus Mexiyas, es lub lug Mexiyas no yog dab tsi? Mexiyas no yog ib lub lug Henplais kws txhais tas yog tus Cawmseej. Cov tuab neeg Jew Yixalayees mas puab tog qhov ntsoov tus Cawmseej le, los thaum puab poob txuj kev txaug kev txhum lawm, Vajtswv cog lug yuav xa ib tug Mexiyas, cog lug yuav xa ib tug Cawmseej lug cawm kom tuab neeg, coj tuab neeg rov qab mus cuag Vajtswv, es puab naj nub tog le, puab naj nub tog le. Kuv ntxub thaum kuv tseem yau mas peb cov phooj cov ywg coj peb mus tom puab tej tsev mas puab nam puab txiv tas, me tub, peb muaj ib nub so no mas Vaj Moob yuav lug, mas Vaj Moob yuav lug mas yuav ua rau peb muaj teb muaj chaw le na. Tus Vaj Moob twb yog Yexus ntag. Los yeej qha tas Yexus yuav lug le, tus Cawmseej yuav lug, es puab tog quas ntsoov le. Puab tog quas ntsoov le no, peb tseem muaj ib pab Moob kws tog quas ntsoov le hab, tog quas ntsoov tus Cawmseej yuav lug. Es hnub no puab, Petus taug kev mus nrug Vaj Yexus ib qho rau ib qho, nws experience Vaj Yexus, nws saib Vaj Yexus ua txuj ci, nws saib Vaj Yexus qha, nws saib Vaj Yexus lub neej, nws pum Vajtswv txuj kev hlub, nws pum tus Tswv Yexus no hlub puab hab hlub tuab neeg nplaj teb kawg nkaus le. Tig rov qab lug rau nws paub txug Vajtswv txuj lug kws nyob has rau Vaj Lug Qub ib tam rau ib tam tas tus Cawmseej yuav yug lug. Petus xav li tig loo tas, Yexus, koj yog tus Mexiyas. Mexiyas mas yog txhais tau tas Yexus ntawm no yog kuv tus Vajtswv. Hnub no Petus tig rov qab lug pum tas yog tus Mexiyas ntawm no yog kuv tus Vajtswv tag tag. Es cov ntseeg, pawg ntseeg pib qhov twg? Pawg ntseeg yog leej twg? Pawg ntseeg yog koj. Pawg ntseeg healthy began with you and began with me. Pawg ntseeg yuav vam meej tsis yog lwm tus li, pawg ntseeg yuav zoo tsis yog lwm tus, pawg ntseeg yuav zoo yog pib ntawm koj hab pib ntawm kuv. Yog peb zoo, peb dlawb huv, peb ncaj ncees rau Vajtswv, peb muab sab rau Vajtswv lawm, ces pawg ntseeg zoo xwb, kuv ua, koj ua, tus peg ua, tus tom ua, and the whole church became a church. Puv peb lub sab, peb lub sab. Petus yog tus kws xub xub leeg tias Yexus yog tus Mexiyas. Txij qhov kws koj hab kuv lug ntseeg Vajtswv hov ntawd, tsis yog peb nyob nyob peb cia li xav lug ntseeg Vajtswv. Tab sis vim rau qhov Vajtswv reveal rau peb, Vajtswv qha peb tas Yexus yog tus Cawmseej tag tag. Vaj Yexus xav li has rau Ximos no tas, Petus, Ximos, koj mus zoo kawg li, rau qhov tej lug kws koj has koj tsis yog koj li, yog Vajtswv qha rau koj xwb. Txhais tau everybody here kws koj lug ntseeg tus Tswv Yexus, kws koj txais Yexus koj tus Tswv Cawmseej, is revealed by God. Es koj xav li lug txais tau tus Tswv Yexus ntawm koj tus Tswv Cawmseej. Ua Vajtswv tsaug kws Vajtswv speak rau peb, Vajtswv hu peb lug ntseeg Vajtswv, rau qhov Vajtswv reveal rau koj tas Yexus yog leej twg tag tag. Cov ntseeg, pawg ntseeg kws yog Vaajtswv le, tsis huv koj, tsis huv kuv. Kauj ruam thib ib ntawm pawg ntseeg yuav healthy yog begin with peb txuj kev xaav, peb txuj kev ntseeg Vaajtswv. Pib huv peb. The whole church kws peb muaj nyob tom peb tsev, peb pawg ntseeg coob npaum twg los kav lam le, tsawg npaum twg los kav lam le, lub church hov ntawd yuav tsum chiv huv peb lub sab, peb yuav tsum muaj tus Tswv Yexus ntawm nuav. Txhua leej txhua tus kws nyob huv Vaajtswv pawg ntseeg, txhua leej txhua tus kws lug ntseeg Vaajtswv yuav tsum muaj tus Tswv Yexus ua puab tus Tswv Cawmseej nyob huv puab lub sab. Txhua tus kws lug ntseeg Vaajtswv, nws yuav tsum ntseeg tas Yexus yog Vaajtswv tug tub, Yexus tau lug tuag theej peb lub txhoj sau ntoo khaub lig, Yexus sawv qhov tuag rov qaab lug lawm, peb leeg peb kev txhim rau Vaajtswv, peb caw Yexus lug ua peb tug Tswv Cawmseej, peb muab peb lub neej fij pub rau Vaajtswv. Nub ntawd Vaajtswv txuj lug tas Vaajtswv muab peb lug ua Vaajtswv me nyuam, nub ntawd peb yog Vaajtswv Yexus lub cev. Begin huv koj hab begin huv kuv. Muaj ntau zag mas peb pheej xaav kom lwm tus ua xwb peb tsi ua. Muaj ib tug nam tsev Xas Las nug kuv, kuv qhuab qha txug kev ntseeg Vaajtswv tag nws kuv tas, xib fwb, zoo sab tsi zoo sab le, koj qhuab qha nub no mas zoo kawg le, kheev kuv nam quas yawg tau nyob no noog mas. Nws xaav kom nws tus quas yawg hloov xwb, nws tsi nam xaav hloov li na. Muaj ntau zag mas peb qhuab qha zoo npaum twg peb tas, kheev nam txuj laug phem phem tau noog mas, txhob xaav txug puab, xaav koj xwb na. Yog kuv hloov lawm, tes thaum kuv hloov tes kuv yuav kis rau lwm tug tes lwm tug yuav hloov hab, tes kuv yuav kis lwm tug lwm tug yuav hloov hab, tes everybody nyob huv lub church hloov tes peb healthy xwb tag. Muaj ntau zag peb tsi kam hloov, peb xaav kom luag hloov xwb. Peb thov Vaajtswv los peb thov Vaajtswv, thov koj paab koj nam yog kev txwj hloov. Thov Vaajtswv kom nam tsev no hloov, thov Vaajtswv kom xib fwb hloov hab, thov Vaajtswv kom cov kev txwj laug hloov. Peb nov qab tas tus kws yuav tsum tau hloov yog peb. See, a healthy church begin in you. Koj hab kuv ntag. Nub koj hloov lawm, nub Vaajtswv caj sab rau koj lawm, nub Vaajtswv nyob huv koj lub sab lawm, nub ntawd yuav kis rau lwm tug. Yuav kis lwm tug ntag. Lwm tug pum koj zoo lawm, lwm tug pum koj lub neej hloov lawm, puab xaav hloov hab. Pawg ntseeg chiv huv koj hab chiv huv kuv, txuj kev kws peb lug ntseeg peb tug Tswv Yexus. Yaam thib ob Petus has, kuv has rau koj tas, koj yog Petus, kuv yuav tsaa pawg ntseeg rau saum lub pob zeb nuav. Cov Catholic puab kuj ntseeg tas Vajtswv Yexus tas kuv yuav tsaa pawg ntseeg rau saum lub pob zeb mas cov Catholic xaav tas lub pob zeb no yog Petus, yog Petus. Mas Petus xaav le lug caj sa rov qaab lug mas yog nam Pope. Yog puab xaiv tau leej twg ua tus Pope no tes tus Pope no yog represent Petus ntag. Tab sis nqe Vaaj Lug Kub no kuv xaav tas tsis yog li hov. Vajtswv Yexus tas kuv yuav tsaa pawg ntseeg rau saum lub pob zeb. Xwb yog peb has txug pawg ntseeg mas peb has txug cov tuab neeg kws Vajtswv muab hu tawm lub moog, lus Greek yog ekklesia. Ekklesia no yog ib cov tuab neeg kws Vajtswv muab hu tawm ntawm txuj kev tsaus ntuj lug, Vajtswv muab hu tawm ntawm txuj kev ua rab tauj rab qhev lug, es Vajtswv muab hu coj lug nyob ua ib pawg, es Vajtswv hu ho tas yog pawg ntseeg. Meskas hu the church. Nim no tes peb lub church tes peb mus church tes peb yog mus tim lub dam tuam tsev xwb. Muaj ntau zag mas kuv xav xav kuv mus ncig ncig mas kuv xav tas muaj ntau zag peb xav tas peb lub church yog lub nam koom haum hab, yog lub nam koom haum xwb. No, pawg ntseeg tsis yog koom haum. Yexus tas kuv yuav tsaa kuv pawg ntseeg rau saum lub pob zeb, es lub pob zeb hov ntawd yog leej twg tag tag mas? Yog peb saib nyob huv Vaj Lug Kub mas peb pum tas Vaj Yexus tas Vaj Yexus yog lub pob zeb kws peb yuav tsum rhawv, peb yuav tsum tau ua tsev rau saum lub pob zeb hov ntawd, cua raj cua rub lug xav li tsis qaug. Txhais tau tas Yexus yog lub pob zeb hov ntawd. Vaj Yexus tas koj yog Petus, kuv yuav tsaa pawg ntseeg rau saum lub pob zeb. Yog peb saib mas lub Petus mas yog Petros, Petra, koj yog lub pob zeb me me. Tab sis mas kuv yuav tsaa pawg ntseeg rau lub pob zeb luj luj no. Kuv yuav tsaa pawg ntseeg rau saum Yexus. Kuv yuav tsaa pawg ntseeg rau saum Yexus. So a healthy church began with peb muaj tus Tswv Yexus. A healthy church began with Tswv Yexus. Es koj pawg ntseeg hab kuv pawg ntseeg, peb rov qab moog, peb muaj 114 pawg ntseeg ntawm nuav, pawg ntseeg kws yuav healthy yuav tsum xub xub cog rua Tswv Yexus, tsi yog koj le, tsi yog kuv le, rua qhov Yexus tsa pawg ntseeg hov ntawd rua sau tus Tswv Yexus. Everything yog rua sau Tswv Yexus. Mean le nuav, everything kws nyob huv church yog control by Tswv Yexus. Es koj lub neej los Tswv Yexus own koj lawm. Pawg ntseeg los yog Tswv Yexus own. Everything kws peb muab nyaj rua tus Tswv Yexus tom church yog Yexus own tag nrho, tsi yog peb le le. Muaj ntau zaug muaj tej tug tseem has kuv tas xwb, kuv yog tug founder rua lub church ntawm nuav. Yog koj yog tug txhawb lub church xwb, koj tsi yog founder. Founder yog Tswv Yexus, yog Yexus tsi ua koj ua tsi tau. Yog Yexus tsi ua peb ua tsi tau, rua qhov Yexus tsa pawg ntseeg hov ntawd rua huv tus Tswv Yexus. Txhais li no ib, pawg ntseeg hov ntawd yuav tsum muaj tus Tswv Yexus ua puab tus Tswv. Everything peb txhua yaam txhua tsav peb has nyob pawg ntseeg yuav tsum yog has txug tus Tswv Yexus. Everything peb qha nyob pawg ntseeg yuav tsum qha txug tus Tswv Yexus, qha txug Vaajtswv txuj moo zoo kws yuav cawm kuv tuab neeg dliv. Pawg ntseeg kws yuav healthy yuav tsum nyob huv Tswv Yexus nkaus xwb. Nyob Tswv Yexus nkaus xwb. Hais cov ntseeg kuv nquag huv peb no, yog peb tau xav tas peb pawg ntseeg yog lub koom haum lawm, peb moog koom, peb moog pe pawg ntseeg, pe hawm Vaajtswv huv pawg ntseeg, peb moog nrhav Vaajtswv pawg ntseeg es kom muaj ib nub sau no peb ib sab qeg tshwm sim rua peb los puab paab tau peb hab. Yog ntawd yog ib feem yog me me xwb, tab sis qhov luj tshaj plawg yog qhov kuas koj hab kuv peb ntseeg yog tas pawg ntseeg yog Yexus pawg ntseeg. Everything kws happen rua pawg ntseeg hov ntawd, tej nyaj txag kws peb muab rua pawg ntseeg, tej kev pe hawm Vaajtswv nyob huv pawg ntseeg, tej kev thov Vaajtswv nyob huv pawg ntseeg have to belong to Jesus Christ, yog Tswv Yexus le. Muaj ntau zag kuv xav le has cov ntseeg tas thaum peb yuav txav txim sab nyaj nyuaj yaam dab tsi, peb rov qab mus cuag tus Tswv ntawm pawg ntseeg. Tes muaj ntau zag peb txav txim sab mas peb tsi has txug Tswv Yexus le lawm, peb tsi has txug Vaajtswv le lawm, peb ca le make ib qho decision le, peb without praying, without has rua Vaajtswv tas Vaajtswv peb yuav ua yaam no, peb yuav ua yaam no. Xwb txhua yaam txhua tsav kws peb ua hov ntawd yuav tsum cog rua ntawm tus Tswv Yexus begin huv koj lub neej hab kuv lub neej. Yog koj cog rua Tswv Yexus lawm, moog rua tom pawg ntseeg, pawg ntseeg cog rua Tswv Yexus lawm, tes peb txhua leej txhua tug cog rua ntawm Tswv Yexus tes tsi muaj problem dab tsi. Qhov problem mas yog qhov no, qhov problem mas yog peb muaj tug Tswv Yexus xwb, peb tsi cog rua Tswv Yexus, peb tsi root rua tug Tswv Yexus txuj lug, peb tsi nyeem Vaajtswv txuj lug, peb tsi thov Vaajtswv txuj lug. Rua qhov yog Yexus yog koj tug Tswv lawm, Yexus kaav koj lawm, Yexus koj tug huab tais rua koj lawm, tes nub ntawd everything kws koj muaj yog Tswv Yexus le tag. Xwb cov ntseeg, peb moog tsi tau tej tawm pawg ntseeg, peb tsi muab nyaj puab rua Vaajtswv, peb tsi koom ua Vaajtswv tej dlej tej num, peb tsi nyeem Vaajtswv txuj lug, rua qhov peb never cog tub tub, nqug cov dlej tawm peb tug caag lug, lug yug peb. Tes nyob tom church los peb zoo le hov le. Muaj ntau tug ntseeg qhuav qhuav le, church los twb tsi xav moog, hu nkauj los twb tsi xav hu nkauj. Tej thaum yus moog txug tej pawg ntseeg yus saib yus sawv tim nuav puab hu nkauj yus saib mas, cov ntseeg Yexus yog zoo le kws qhuav qhuav na, zoo le kws tsi muaj sab ua le, puag ta mas ua Vaajtswv tsaug kws puag ta mas xwb ntxoov laj ib hu kawg sab le ntag kuv tseem mob qaab kawg. Xwb Vaajtswv Yexus yog peb tug Tswv tag tag es pawg ntseeg yuav tsum cog rua ntawm Tswv Yexus, pawg ntseeg yuav tsum muaj tug Tswv Yexus. Zag no Vaj Yexus has le no, kuv has rua koj tas, koj yog Petus, kuv tsim tsaa pawg ntseeg no rua sau lub pob zeb no, txawm yog tub tuag teb los yuav kov tsi yeej pawg ntseeg ntawd. Xwb, Vaj Yexus lug rua lub nplaj teb no, Yexus lug tuag theej peb lub txhoj sau ntoo khaub lig. Kaulauxais tshooj 2 nqe 14 15 tas Yexus rhuav 100 tsav yaam hwj chim ntawm dlaab ntxwg nyoog lub hwj chim ntsoog taag tuab si le lawm. Yexus muaj yeej sau tus ntoo khaub lig lawm. Yexus muaj yeej sau tus ntoo khaub lig lawm. Yog peb tsim tsaa pawg ntseeg rua sau lub pob zeb kws yog Tswv Yexus lawm, Tswv Yexus muaj yeej xwb xwb le, tub tuag teb kov tsi yeej. Muaj ntau zag peb interpret qhov nuav tas tub tuag teb kov tsi yeej tes moog tes pawg ntseeg yuav tsi qaug le. Muaj ntau pawg ntseeg qaug hab. Tab sis yog peb cog rau saum tus Tswv Yexus lawm, peb muaj yeej, rau qhov Tswv Yexus muaj yeej lawm, peb muaj yeej, peb muaj hwj chim kav, peb muaj hwj chim los mus ua lub neej kom haum Vajtswv sab nyav, peb muaj hwj chim los mus ua lub neej tshaj tawm txoj moo zoo, peb muaj hwj chim los mus saib pawg ntseeg puas suav dlawg sib haum xeeb, puas suav dlawg nyob zoo, peb claim Vajtswv lub hwj chim los mus ua Vajtswv tej dlej tej num no. Nws has txiv mus li no tas, kuv yuav pub tus yuam sij qheb ntuj ceeb tsheej rau koj. Yam kws koj txwv hauv lub nplaj teb nuav, Vajtswv yuav txwv yam ntawm saum ntuj ceeb tsheej. Yuam sij yog dab tsi? Yuam sij yog ib tug key kws koj xam maj mus qheb tau ib lub locker kws puab muab lock lawm es koj qheb tau. Yuam sij represent peb yam nyob rau nplaj teb nuav, represent honor, authority and responsibility. Lus Moob yuav luag nrhav tsis muaj li lawm. Honor txhais tas puab fwm fwv koj, puab hlub koj li, puab xav muab tus key rau koj, puab trust koj tag tag li na. Tas peb tau lub church ntawm no mas peb muab tus key rau koj mas puab trust koj li lawm na. Tas koj yuav hlub lub church, koj tsis tso laib tuaj tom lub church, koj tsis tsoo lub church mas puab xav muab tus key rau koj. Honor. Xeev Vajtswv trust peb txaus li lawm, hnub peb los ntseeg tus Tswv Yexus, hnub peb txais Yexus peb tus Tswv Cawmseej, es peb tsa tau pawg ntseeg, es pawg ntseeg muaj lawm, Vajtswv trust peb, es Vajtswv muab tus yuam sij rau peb. Tus yuam sij hov ntawd yog tus kws Vajtswv trust tau tas peb yuav ua tus dlej tej num kws Vajtswv muab pub rau peb. Yam thib ob, authority. Vajtswv tas, all authority in heaven I give to you. Vajtswv muab lub hwj chim lug rau peb es kom peb ua tau Vajtswv tej dlej tej num. Xeev authority, kws muaj cuab kav moog qha tau txoj moo zoo. Xeev yuam sij yog yawm qhov kws moog qheb qhov rooj. Responsibility, hnub kws koj tau tus yuam sij koj muaj ib qho responsibility koj yuav tsum tau ua. Es Vajtswv muab rau Petus tas hnub no kuv muab tus yuam sij no rau koj, es koj yuav tsum mus qheb qhov rooj, koj yuav tsum xub qhib tsim tsa pawg ntseeg tshaj tawm txoj moo zoo rau lub nroog Yeluxalees ntawm no, es kom tuab neeg hnov koj txoj lug, hnov Vajtswv txoj lug, tau txais txoj kev cawm dim, hab koj yuav coj txoj moo zoo no mus rau lwm tsav tuab neeg huv tub si li. Petus, Tej Num tshooj 2, xav li puas thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig lug kawg rau saum Petus puab lawm, Petus xav li sawv qhuab qha peb txheeb tug lug ntseeg Vajtswv. Thawj zag kws tsav tuab neeg, lwm tsav tuab neeg lug ntseeg Vajtswv yog Petus mus qha Kaulenias puab tsev tuab neeg. Vajtswv muab tus yuam sij rau Petus kom qheb qhov rooj tsim tsa pawg ntseeg, kom qheb qhov rooj rau lwm tsav tuab neeg lug ntseeg Vajtswv. Hnub no Vajtswv muab responsibility rau peb, es yog koj pawg ntseeg nyob rau tom tuam tsev, koj pawg ntseeg nyob rau tom church, nyob pawg ntseeg qhov twg los tam kav lam, koj yuav tsum khaws tus yuam sij hov ntawd. Yuam sij yog qhov honor, yog qhov authority, yog qhov responsibility kws yuav mus coj tuab neeg lug ntseeg Vajtswv. Lub hnub ib tuaj tes kuv mus xwb tseem tog lub suitcase, tes kuv txawm mus line up lub tsheb. Tes kuv txawm line up lub tsheb tes xyov, kuv txawm pheej xaav tes kuv txawm pheej xaav tas, kuv tseem pheej xaav tas peb yuav ua li cas no na, nws muaj ib yawm nyob tom kuv qab kov kov kuv rau, what are you doing here? Tas, oh, we have a convention here and I coming. Oh, what kind of convention? Kuv tas Christian convention. Nws tas, oh, you a church? Kuv tas, yes, we are a church. What do you do? Kuv tas, oh, we have a convention that we gonna come here. No, no, I don't mean, I mean, what is your church doing? Kuv tas, what, what? What our church doing? Kuv txawm xaav tsis tau lawm. Nws saib saib kuv xaav xaav tsis tau ib pliag nws tas, the church supposed to proclaim the gospel, right? Yeah, right. The church supposed to proclaim the gospel. The church yuav tsum tau qha txoj moo zoo. Pawg ntseeg yuav tsum tau qha txoj moo zoo. Pib qhov twg tuaj, pib huv koj tsev tuab neeg. Ua Vajtswv tsaug, kuv muaj privilege kws coj kuv cov me nyuam lug txais Yexus ua peb tus Tswv Cawmseej. Kuv muaj privilege muab kuv cov me nyuam ua kev cai raus dlej. Peb need to proclaim the gospel rau huv peb tsev tuab neeg, pib ntawm peb tug me nyuam, pib ntawm peb tug quas puj, pib ntawm peb tug quas yawg, hab pib ntawm peb cov me tug me nyuam. Mus ntau zag peb ua xib fwb khov kho, peb ua kev txuj kev laug khov kho, peb cov nam me nyuam thab thab mus tshawj. Kuv mam tu sab kawg li. Tsis begin huv peb lub tsev tuab neeg. kuv txhawj tshaj plaws mas yog kuv xib hwb mas no. Kuv txhawj tsam ntsis kuv mus qhuab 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 qha coj tuab neeg lug ntseeg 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 Vajtswv, puas mus saum ntuj ceeb tsheej no kuv tso nam tuab neeg tsis mus. Cov nam me nyuam tsis tshwm zoo li, what a sad. Qha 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 tus ub tus no taag, yug cov nam me nyuam tsis moog. Cov ntseeg, peb tau tus yuam sij, begin your home. Qha txuj moo zoo, kuv koj tsis tau discipleship, your begin, discipleship begin in the home. Tsis yog lwm qhov peb mas peb muab coj peb cov me nyuam coj mus pov tom church es kuv church qha xwb. Puas muaj ob nyuag xuab moos xwb na? Sometimes cov nej khu qha ho cov teacher zoo li kuv na. Thaum ub kuv volunteer qha Sunday school rau qhov kuv boring church service xwb na. Nyob tom service mas so boring, tej volunteer mus qha Sunday school. Tej mus tom tej yus tawm tau nrog zoov hab, yus tau ntau yam. A lot of peb cov Sunday school teacher tsis yog txhua tus na. Some people, it's because nws tsis xav mus tom church service, and because nws twb tsis paub tus Tswv Yexus li los nws xav mus qha Sunday school xwb. Es peb coj peb cov me nyuam coj mus rau cov nam zoo li kuv ho qha xwb na. I wonder cov nyuam kws kuv qha qha Sunday school lug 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 tsis ntseeg Vajtswv li lawm. Cov ntseeg, begin, kuv koj tsev tau ne, koj muaj 28, 24 hours nyob tom tsev kws koj qha tau, kws koj qha tau. Begin in the home. Okay, begin in the home. Tsis tas li ntawd hab, tus yuam sij ntawm no ua rau peb muaj cuab kav begin in the home tag, begin nyob hauv peb lub church hab. Rau qhov a lot peb cov tuab neeg kws nyob hauv church yeej tsis paub Vajtswv li na. Yeej tsis paub Vajtswv li na. Yeej tsis tau dlim txim li na. Muaj ib zag kuv mus txug tim lub church kuv nug tas, peb cov nuav ntawm nuav, pes tsawg leej hauv peb muaj Tswv Yexus nyob hauv peb lub sab lawm? Kuv tas mej pes tsawg leej muaj Yexus nyob hauv mej lub sab, es xib fwb peb yuav caag paub mas? Es koj tsis paub los? Yuav caag paub mas, ntseeg Vajtswv tes ntseeg ntseeg lus li lawm xwb, yeej tsis paub tas nws nyob huv li muaj. Yog koj tseem tsis tau paub tes koj yeej tsis muaj. Vim li cas koj xav ntseeg Vajtswv? Yexus puas nyob hauv koj lub sab tag tag? Begin, vim peb cov tuab neeg no coob coob heev li os. Peb cov kws mus kawm EE na, pub EE 2. EE 2 no yog cov kws nyob tom church tsis tuag church, peb muaj 18 phav leej nyob peb cov pawg ntseeg na. Saib peb muaj 36 phav leej, peb ua tsis txug 16 17 phav xwb, rau 18 phav na tsis tuaj church ib zag li na, cov nam no yog EE 2. Cov no ready li, cov no nyob hov ne, thaum twg muaj party mas tuaj kag. Thaum twg peb tua ob tug buffalo tes tuaj ntag. Cov nam no yog EE 2, cov no yog cov kws peb yuav tsum tau outreach tau rau nws, peb yuav tsum ncav cuag nws, peb yuav tsum mus ua dlej ua num qha txuj moo zoo rau cov tuab neeg no. Tsis tas li ntawd peb lub community los muaj tuab neeg coob heev. Vajtswv muab honor rau peb, Vajtswv muab authority rau peb, es Vajtswv muab responsibility rau peb mus proclaim the gospel rau cov nyob hauv zej hauv zog. Kuv saib peb cov report, kuv saib peb cov ntseeg kuv mus txug mas kuv pum ib qho kws peb yuav tsum tau do more. Qhov ntawd ho yog outreach to the community. 80% ntawm peb cov nyaj rov qab los yug peb xwb na. Peb tso nyaj rov qab los tua nyuj peb noj. Peb tso nyaj rov qab los ua dlej num rau peb, that's good too. Tab sis mas peb yuav tsum tau tig rov qab los pum tas Vajtswv cov nyaj kws peb muab rau Vajtswv ntawm no, yog peb yuav tsum outreach to the community. Es lub church healthy yog lub church kws peb yuav tsum outreach to the community. Kuv mus txug ib co ntseeg puab has kuv tas xib fwb, Vajtswv hu kuv na, Vajtswv hu kuv mus saib cov homeless, mus nrug cov homeless tham, mus tshaj tawm txuj moo zoo rau cov homeless. Man, I wish peb lub church muaj li ntawd. I wish peb txhua lub church muaj qhov ntawd. I wish kom peb txhua leej txhua tus outreach rau cov tuab neeg kws tsis muaj vaj muaj tsev nyob, homeless people, es kom peb outreach to the community. Cov ntseeg, tus yuam sij kws peb tau yog proclaim the gospel of Jesus Christ, tsis yog rau Hmoob xwb os. Peb tau mus rau cov txawv teb chaws, Gentile. Peb ua Vajtswv tsaug kws peb yog CMA, Rau qhov peb claim tuaj ua zoo rau peb haiv Hmoob, ho peb xa Great Commission Fund mus rau lwm tsav ntej neeg xyoo nuav, xyoo 2015 no peb Great Commission Fund tau 800 tawm phav, es peb xa tuaj ua zoo mus thoob lub nplaj teb nuav. Praise God. Peb ua Vaajtswv tsaug. Ua Vaajtswv tsaug. But still, peb yuav tig rov qab xav txug peb tas peb puas yog pawg ntseeg healthy tag tag. Ntseeg, pawg ntseeg healthy phiv ntawm koj tseem mloog. Hnub koj healthy lawm, ces lwm tus pawg ntseeg healthy lawm. Txhob peb rov qab mus tsev na, txhob mas has tas pawg ntseeg tsis healthy no, has tas kuv tsis healthy no, kuv tsis healthy. Khu koj ntag. Txhob mas cas tus yawm no tsis tuaj tshwj, khu koj ntag es koj tuaj tshwj ntag. Peb txhob mas tas puab nim tsis tso ib feem kaum, yug tso ntag. Txhob mas has rau lwm tus tas puab nim tsis tuaj pe hawm Vaajtswv, yug tuaj ntag. And began hauv koj, and tus koj began, kuv began, tus peg began, ces thaum peb suav dlawg began lawm, ces pawg ntseeg healthy tag. Kuv ntseeg tas peb muaj cuab kav, peb muaj authority, kws peb yuav proclaim Vaajtswv txuj lug mus rau cov Mev, mus rau cov Europe kws tuaj teb chaws nuav, mus rau cov Middle East kws tuaj teb chaws nuav. Puab coj cov tuab neeg kws nyob Jordan, puab coj Syria, puab coj puab tuaj li na, peb tsum ready xwb na. Peb cov ntseeg, peb cov kws txawj lus Meskas coob leej ntau tus li na. Peb ready kws yuav xa peb cov me tub me nyuam no ua tub xaj txuj muag no rau Saudi Arabia, rau Europe, rau ntau tsav ntau yam li na. Peb ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv hu peb ib tug moos peb hu no, yuav mus ua missionary rau Jordan. Twb ywm sij peb tau, yog tsis yog rau Moob xwb, rau cov Gentile kws nyob hauv peb lub zog, twb ywm sij kws peb tau. Cov ntseeg, yam kws peb txwv, ces cov yuav tsis tshwm rau ntawm ceeb tsheej no. Muaj ntau zag cov passage no puab xav tas yog disciplinary procedure, tab sis kuv muab saib it's a two purpose. Ib qho purpose Vaajtswv muab tus ywm sij rau koj, es koj muaj cuab kav tshooj tawm txuj muag zoo, muaj cuab kav qha txuj muag zoo. Tab sis lub purpose thib ob yog has txug keep peb lub church pure nyob rau peb lub church. Yog thaum twg peb cov kev txwj laug puas tas tus nuav ua tsis yog lawm, ua tsis hum lawm, peb tsum tau coj nws rov qab los xwb. Txuj kev txaug kev txhum nws cais peb tawm ntawm Vaajtswv lawm. Es ib qho Vaajtswv instruct kom peb cov txwj laug ua, yog thaum tus tuab neeg ua kev txaug kev txhum es nws cais tawm ntawm Vaajtswv lawm, peb tsum coj nws rov qab lug, peb tsum restore nws rov qab lug with a procedure kws peb ua. Peb coj nws rov qab lug, muab nws kawm Vaajtswv txuj lug ua ke, muab nws xob noj Yexus rooj mov os, los yog muab nws nyob ob xyoos rau ib tug xib fwb sib tham os, es kawm Vaajtswv txuj lug ua ke os. Tab sis mas peb qhov culture peb twb cais ntawm Vaajtswv lawm, peb twb ua txhum lawm, cov txwj laug paub, cov txwj laug coj peb rov qab lug cuag Vaajtswv, yog peb haj yam chim tuaj li. Disciplinary mas yog the most problem nyob rau peb tseem li, rau qhov luag try to do the best rau yus xwb na. Mas kuj tas hnub kws koj txhum rau Vaajtswv tes koj txav deb ntawm Vaajtswv lawm, es cov txwj laug xav coj koj rov qab lug nrug Tswv Yexus ua ke no, peb tseem tsis kam hab. Qhov no yog qhov kws tas hnub kws yog koj ua kev txaug kev txhum rau Vaajtswv lawm, es koj yuav tsum tau raug discipline. Lo lus discipline muab hu tau lo lus mob mob heev, qhuab ntuag, rau txim. Kuv tsis xav raug txim li os. Disciplinary mas tas coj nws rov qab lug, muab nws coj ib tug procedure es kom nws ua tau lub neej rov qab zoo li Vaajtswv tsuas caum Vaj Yexus quas zug rov qab lug kawm Vaajtswv txuj lug ua ke. Es yog tas koj ua ib tug thawj coj es luag discipline koj, luag muab koj tshu los ua Vaajtswv tsaug rau qhov koj save the church. Yog yus cia li txaus txhum los puab hu yus los yuav tsis kam na, yus yuav tsum tau, yuav tsum has kuv taag xwb, yuav tsum has kuv ti aav xwb no. Tsis yog na, rau qhov puab try to coj koj rov qab lug restore rau ntawm Tswv Yexus lub cev na. Rau qhov peb cov ntseeg ntawm no yog Tswv Yexus lub cev. Efexus txhaj le has tas koj tsum hlub koj tus quas puj ib yam li Tswv Yexus hlub Tswv Yexus lub cev. Txhais tau tas Tswv Yexus xaav kom peb began huv peb tsev tuab neeg, began huv peb tus quas puj, tes began rau lwm tus kom peb become a family tag tag li. CMA xwb li xav thov kom peb become a family. Yuav difficult rau peb tau tab sis mas become a family. Vajtswv tsaug kws peb yuav become a family. Muaj ntau zag peb tsis xav tas peb yog family, tab sis tag tag peb yog ib tsev tuab neeg lawm. Ib tsev tuab neeg, koj yog kuv sister, kuv yog koj sister. Koj yog kuv brother, kuv yog koj brother, koj yog kuv aunt, kuv yog koj uncle. Rau qhov tias peb ntseeg Yexus lawm, peb mus tau hauv tsev li na. Peb tuag tau hauv koj lub tsev, koj tuag tau hauv peb lub tsev li na. Rau qhov tias peb yog family. Es Vajtswv xav kom peb become a family. Vajtswv xav li tias Yexus yog peb lub cev, peb yog Yexus lub cev, Yexus yog peb lub taub hau. The church is the body of Christ. 1 Kauleethaus tshooj 12 nqe 27. Peb yog Yexus lub cev no, koj yog txhais tes, kuv yog txhais tes, koj yog ko taw, kuv yog koj qhov muag. Peb partnership together, peb xav healthy xwb. Yog hnub twg pawg ntseeg ntawd muaj teeb meem tuaj, tsis healthy li lawm. Tsis healthy rau cov innocent people. Ob pab no, lub saum no mas ob pab no mas zoo sab, kuv tawm tsam tau koj, koj tawm tsam tau kuv mas kuv yeej kag koj swb kag mas zoo sab heev li. Tab sis cov nyuag tsis paub dab tsi, cov nyuag nyob hauv qab mas hawm xub peb. Cov nyuag kws tsis tau paub mas tsis zoo, cov kws nyob zoo mas paub mob sab, paub pw tsis tsaug zog li. Peb nyob saum mas peb zoo sab, tau peb yeej lawm, peb yeej lawm, tab sis mas muaj phaav tug nyob hauv kws tsis paub Vaj Lug Kub ua tas tsis paub left tsis paub right na, cov nyuag no mas nyuaj sab tag zog li. Cov ntseeg, yog thaum twg peb txhum es luag has peb lawm, leeg xwb, leeg xwb, leeg rau Vajtswv pub coj peb rov qab lug xwb. Yog tas yus rau ua ib qho dlej num nyav, yus rau ib teg dlej teg num nyob tshawj los luag tas koj ua txhum ces koj tas ua Vajtswv tsaug kuv tas, kuv Vajtswv lub body pure, kuv Vajtswv lub body huv huv si nyob rau huv xwb. Vajtswv mas restore koj rov qab lug joy lub body hov ntawd. This is what talk about disciplinary procedure. Cov ntseeg, xaus no, koj yog Yexus lub cev, koj yog Yexus pawg ntseeg rov qab mus tsev. Tsis txhob xav tas pawg ntseeg yog leej twg, kuv yog pawg ntseeg. Kuv yog Yexus lub cev, kuv yog Yexus pawg ntseeg. Chiv qha koj cov me tub me nyuam kom puab yog Yexus lub cev. Chiv qha koj cov neej cov tsav kom yog Yexus lub cev. Chiv tshaaj tawm txuj moo zoo mus kom thoob lub nplaj teb no, rau qhov Vajtswv muab tus yuam sij rau peb tuag lawm. Tus yuam sij ntawd yog honor, authority, and responsibility kws peb tsum tau ua. Hmo no, yog koj tseem tsis tau yog Yexus lub cev rau qhov koj tsis tau muaj tus Tswv Yexus nyob rau koj lawm, koj tseem tsis tau txais Yexus ua koj tus Tswv Cawmseej, koj tseem tsis tau muaj Vajtswv nyob rau koj lub sab, peb xav kom koj xav. Ib pliag no you can come up, peb yuav pray for you. Yog koj tseem xav tas kuv tsis tau yog lub tshawj li, kuv pheej xav has tas puab yog puab yog xwb, kuv tsis tau yog, hnub no lees txim rau Vajtswv tas I am a part of the church. Txhob xav txug xib fwb puab ua tsis zoo, txhob xav txug cov kev txawj los ua tsis zoo, txhob xav txug dab tsi li, tab sis kuv yog lub tshawj, kuv yog qhov plhov. Ib qho kuv xav mas yog no, hnub twg xib fwb ua dlej num tsis zoo los yog kev txwj laug, ces kuv ca le tsis fij nyaj rau Vajtswv lawm, kuv ca le boycott, ces kuv ca le tsis mus tshawj, tsis pab nyaj, mej has leej twg hawj na, puab cov nam txwj laug hawj hawj los no, tus Tswv kws koj hlub tshaj plaws, tus Tswv kws yog koj lub taub hau hawj. Rau qhov cas kuv tus nyuam tub no, ua cas li nam ua tsaug tsis hum xwb tseem tsis pab kuv li lawm? Ua cas li nam xib fwb puab li xwb nws ca le nkaum teg kog, tsis ua hauj lwm li lawm hab, tsis tso nyaj hab, tsis mus pe Vajtswv li lawm hab. Mej xav tas leej twg hawj no? Yog koj tsis paub Tswv Yexus, ces koj tas cov nyuam thawj coj hawj kag. Tab sis yog koj paub tus Tswv Yexus zoo zoo lawm, tus hawj yog Yexus, rau qhov Yexus lub cev, Mej leej twg yog tas Vaajtswv rov tshoov koj lub sab, yog koj xaav tas rov qaab moog txug tsev, I want to be the body of Christ tag. I want to be a temple of the Holy Spirit. Vaj Yexus tas, Kauleethaus tas Vaajtswv muab Vaajtswv plig lug nyob rau peb lub sab, muab peb lub sab ua Vaajtswv lub tuam tsev. Yog koj lub sab tseem tsis tau yog Yexus lub tuam tsev, ntshe twb yog vim koj tsis muaj Tswv Yexus nyob koj lub sab. Yog koj tseem pheej xaav tas, ub, lub no tuam tsev hov kuv tsis xaav yuav, kuv tsis xaav nyob, kuv xaav tsiv rau lub tom, mus txug tom los zoo ib yam li hab mus. Lug, lug peb thov Vaajtswv rau koj, es koj rov qaab mus tsev kom koj lub sab hloov kag, es kom Vaajtswv lug nyob koj lub sab, es kom koj rov qaab mus txug tsev koj puas tas kuv yog lub tuam tsev, kuv yog Vaajtswv lub ceg tag. Yakhauj, peb rov qaab lug caij nkauj, peb yuav thov Vaajtswv. Txij nub no mus txug los nub Saturday, Thursday tsaam, every time after prayer, every time after sermon, peb yuav pray. Peb yuav lug mus form a group and pray together. Nub no xaav thov Vaajtswv, thov Vaajtswv paab, xaav kom mej form plaub leeg tsib leeg, plaub leeg tsib leeg together and praise God rau koj pawg ntseeg. Focus on the positive thing kws nyob rau koj pawg ntseeg. Praise God, ua Vaajtswv tsaug rau koj pawg ntseeg. Plaub tsib leeg kws mej yog mej tuaj tuaj lub tshawj tuaj tas, maybe you should go to some place else. Mas thov Vaajtswv nrug lwm tug hab es kom peb praise God rau peb pawg ntseeg. Okay, after this no tes kuv mam rov qaab lug has peb kom Vaam leej txiv kuv tug Tswv, kuv yuav noog koj lug, kuv lub sab kuv